Geupeugah lé Nabi dalam hadis, "Naumus shaim ibadah." Tidur orang yang puasa itu jadi ibadat. Bak saboh riwayat nyang laén geupeugah, "Naumus shaim ibadah, wa sumtuhu tasbih, wa du'ahu mustajab, wa amaluhu mudha'af." Tidur orang yang puasa itu jadi ibadat, diamnya itu jadi tasbih, doanya itu mustajab, dan amalnya berganda-ganda. Ban taéh pakon jeuet keu ibadat. Hana tangieng. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem kepada pangulée geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, yang mulia kepada bandum alim ulama nyang na di sinoe, yang terhormat kepada seluruh hadirin dan hadirat sidang jamaah suboh Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tausiah bak beungoh nyang berbahagia nyoe, yaitu fi asraris siyam, menyatakan rahasia puasa. Sebagaimana geutanyoe teupeue bandum bahwa puasa nyoe adalah salah saboh daripada rukun Islam. Apabila geutanyoe taingkari salah saboh daripada rukun Islam nyan, geutanyoe jeuet keu murtad. Sehingga hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dalam puasa nyoe peureulée keusabaran. Sabar nyoe adalah siteungoh daripada iman. Dan tamaklumi lé geutanyoe, pahala saba hana soe ék hitong daripada le jih, geupeugah lé Allah Taala. Sebagaimana firman Allah Taala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya saja dibalas dan disempurnakan Allah Taala akan pahala orang yang sabar dengan tiada dapat dikira-kirakan. Ék takira dit na pahala. Pakon meusangkot deungon saba puasa? Mungkin bak seumbahyang hana geupeugah saba, karena seumbahyang ka lheueh lagée nyoe dua rakaat. Ulôn nyang dong imum gét su. Ya, geubaca ayat pi meusaneut, hana taté ka lheueh seumbahyang. Tapi meunyoe puasa, treb. Mulai imsak bunoe poh 5.15, tapuka treuk poh 6.50. Nyoe butuh keusabaran nyang sangat luar biasa. Alian geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala lam hadis kudusi, "Kullu hasanatin bi asyri amsaliha ila sab'i mi'ah dhi'fin illa siyam fa innahu li wa ana ajzi'u bihi." Tiap-tiap keubajikan dibalas deungon 10 umpamanya hingga 700 ganda, melainkan puasa, bahwasanya ia bagiku dan akulah balas deungon ia sekira-kira dapat dikira-kirakan. Jadi, paling kureueng ibadat nyang geutanyoe peubuet, bonus jih 10 balasan, sehingga 700 balasan. Sehingga meunyoe lam puasa 1000 kali balasan, sehingga bighairi hisab, hana batas. Nyang keupeujeuet, buleuen puasa nyoe adalah buleuen banjir hadiah, buleuen banjir bonus geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan investasi dalam buleuen Ramadhan nyoe kon investasi bodong. Kon lagée nyang ka geutanyoe kalon bak TV dan bak koran, na ipeungeut ureuëng meusikureueng triliun. Ya, na ipeungeut ureuëng inoe, peungeut ureuëng ideh, teumasok inoe geutanyoe i Aceh. Nyang gara-gara peureulée kaya seuradu, sehingga tainvestasi bodong. Meunyoe geutanyoe puasa nyoe, bila geutueng dan bila sesuai syarat dan rukun, hana istilah bodong geubri lé Allah Taala. Nyang keubeujeuet, ureuëng nyang puasa, óh lheueh puasa, tatanda geutueng puasa ureuëng nyan, akai geuh. Ya, ma meunyoe geutanyoe lheueh tapuasa, ban lheueh puasa uroe raya, meutamah budok akai, nyan tanda hana beutôi. Watée tapuasa baroesa. Hana beutôi nyan macam-macam. Na hana paih nyan, atau tuwoe that nyan, atau lalée ngon HP, lalée ngon game, dan lain sebagainya. Nyan itamong mandum nyang hana beureh. Geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Walladzi nafsi biyadihi, la khulufu fami shaim atyab indallah min rihil miski." Demi Tuhan yang diriku dijadikan dengan tangan kudrahnya, bau mulut orang yang puasa itu terlebih harum pada Allah daripada bau kasturi. Jadi nyang keubeujeuet, ka itamong watée leuhô, han bi lé sikat igoe. Pakon bék lé tasikat igoe? Karena jeuet keu gadôh beukas puasa. Ya, jadi lagée darah syahid han bi peugadôh. Ya, ie seumayang watée tatueng han bi lhab, han bi reutik. Ya, dan lain sebagainya, nyan beukas daripada, ya, puasa. Beukas daripada ibadat. Bak talak nyan kon beukas asari sujud nyan. Ya, nyang beujeuet tanyoe watée tasujud, pakon geuboh teumpat teubai nyoe, bék lupa talak. Jadi kon ya pleue-pleue talak watée taeu kana dua neuk inoe nyan, uma beukas sujud. Ma Abu Kuta pun hana geusujud, hana geuhadai nyan. Abu Tu pun hana geusujud. Ya, le that ureuëng-ureuëng awai ka geusujud. Jadi hana geujak pleue-pleue katanya. Ya, beukas sujud nyan uroe akhirat teungoh tu. Jadi nyoe lagée nyan cit. Leubeh le pahala bée daripada babah ureuëng nyang puasa daripada bée minyeuk misik. Misik minyeuk wangi nyang paleng mangat. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Nyang geupeugah lom lam saboh hadis, "Lil jannati babun yuqalu lahu Rayyan, la yadkhulu minhu illa shaimun, wa huwa mau'udun bi liqa'illah fi jaza'i shaumihi." Bagi syurga itu pintu, dan dengan nama pintu tersebut Ar-Rayyan. Padahal tiada masuk padanya melainkan orang yang puasa, yaitu dijanjikan dengan mendapati Allah Taala akan balas puasanya itu. Lam syurga na pintoe geureubang, geuboh nan deungon pintoe geureubang Rayyan. Nan na meutuléh. Tanyoe jak seumeujid ideh, di Makkah, mandum pintoe na nan. Jadi, uroe akhirat lagée nyan cit. Ureuëng-ureuëng nyang tamong rot pintoe Rayyan, nyan jaminan meurumpok Allah Subhanahu wa Taala. Uroe akhirat, nikmat nyang paleng hayeue ubena hayeue, nyang keuh nikmat meurumpok Allah Taala. Paleng kureueng geutanyoe hamba nyoe nyang tamong syurga, meurumpok Allah Taala tieb goe Jumaat. Asai uroe Jumaat geutanyoe meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nikmat nyang paleng lazat, nyang keuh kalon Allah Taala, kon budiadari, kon lain sebagainya. Nyang keubeujeuet, ureuëng nyang puasa nyoe na pintoe geureubang droe. Teuntée lagée haba tapeugah nyoe kon, S dan K berlaku, syarat dan ketentuan berlaku. Ha, jadi, bila seb syarat, bila seb nyoe, bila seb jih, baru lolos geutanyoe tamong keu naraok. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang geupeugah lom keulebihan daripada Ramadhan. Seubeunajih keupeue geupeugah lagée nyoe, ngon seumangat geutanyoe. Lagée geutanyoe peuduek péng bak bank. Nyoe meunyoe sertifikat 200 poin, boh ipah angén. Rayeuk lom poin, Honda N-Max eunteuk, atawa AC. Rayeuk lom poin, moto Alphard eunteuk. Ubeuet poin bacut-cut dan nyan. Nyang keuteuntuan beurlaku, keubah péng 2 miliar, padum treb takeubah baru na poin di nan. Dia cok aju bonus. Jadi kan meunan-meunan cit. Nyan dum ngon manusia, dak ngon Tuhan lagée nyan cit. Hana beurangkaho-beurangkaho ju, biak bi ju, piôh keudeh ilée. Nah, jadi teuntée na syarat dan keuteuntuan. Inna abwabas sama wa abwabal jannah tuftahu li awwali lailatin min syahri Ramadan. Wa la tughlaqu ila akhiri lailatin minhu. Wa laisa min abdin aw amatin shalla fi lailatin minhu illa kataballahu lahu bi kulli sajdatin alfa wa sab'ati hasanah. Wa buniya lahu baitan fil jannah min yaqutil hamra. وله 70000 باب، لكل باب منها مصراعان من ذهب مشيح من ياقوتة حمراء. Bahwa segala pintu langit dan pintu syurga itu dibukakan pada permulaan malam daripada bulan Ramadan. Tiada ditutup melainkan pada akhir malam daripadanya. Pintu syurga dan pintu langit teuhah mulai malam barô phon ka itamong Ramadan. Cuman geutanyoe, berhubung ata nyan han deuh takalon ngon kasat mata, pertama syurga di ateueh langét nyang keutujôh. Nyang keudua, langét nyan manyang, kon éh awan nyan. Jadi, han deuh takalon peue na teuhah, hana teuhah, han deuh takalon. Dan tamaklumi lé geutanyoe bahwa langét nyoe meupintoe jih. Han jeuet tamong kafé Amerika lam langét nyan. Oh, meuseu peugah awak nyoe meuseu, na ié bak di bunoe keudeh. Nyan luar angkasa keu langét ié. Meunabi Muhammad neulang Isra Mi'raj. Até geujak ngon Jibril pih thok-thok lé langét. Geutanyong bak lé peujaga pintoe langét. Soe luwa? Lôn ngon Muhammad. Barô peuhah pintoe. Ulôn Amerika meuseumayang dan awak kafé nyan. Kadang ho-ho lé bak di bunoe lam gurun toh lé. Kaya peugah ié u buleuen. Ya, nyoe ta-eu ata kitab. Jadi, langét nyang isbah berarti lam masalah lam kitab, lam Al-Quran, beda ngon langét mungkin nyang, ya, dipahami oleh kafé Amerika. Ya, jadi, nyang meunan cit. Pintoe langét teuhah. Pintoe syurga teuhah. Mulai phon Ramadan hana geutôb sampai habéh daripada Ramadan. Tiada daripada hamba Allah laki-laki atau perempuan yang sembahyang dalam malam daripadanya, melainkan disuratkan oleh Allah Taala baginya dengan tiap-tiap satu sujud akan 1700 kebajikan. Jadi, sigoe tasujud, pajan mantong nyang taseumayang, 1700 na poin keupada geutanyoe. Teuma meunyoe seumayang wajéb, padum goe sujud? 17 rakaat, 34 goe sujud. Takali ju 1700. Alèh nyan geupeubuat baginya akan rumah dalam syurga daripada manikam nyang mirah. Geupeugöt lé Allah Taala sigoe sujud, saboh rumoh lam syurga nyang teupeugöt daripada peurmata. Ya, cuman bandengan donya han jeuet tabandeng ngon akhirat. Jiôh meukleh-meukleh. Antara laén ilèe meuseu singoh uroe akhirat, hana berarti meunoe cot manyang bak kayèe nyang di luwa daripada syurga. Teuntèe berbeda. Alèh nyan bandengan donya, jiôh that deungon akhirat hana meutatudum ribèe kali pun. Sehingga ureueng-ureueng awai, pakon watèe ka lam puasa geujak khaleuet-khaleuet keudroe, geuibadat-ibadat keudroe, nyang geubak geuingat ata nyan. Nyang geubeujeuet, Adam sangkirai teupeue lé umat lôn putra nyang na lam Ramadan, sungguh dicita-cita Ramadan nyoe man sithon. Karena geutanyoe hana teupeue, adak jeuet na surah 15 uroe mantong Ramadan. Ya, bèk trép that, na tapuasa panyang that. Ureueng-ureueng awai, teumasok droe geuh Nabi, mulai phon ilèe buleuen Rajab geupuasa man sibuleuen. Buleuen Syaban geupuasa man sibuleuen. Buleuen Ramadan geupuasa man sibuleuen. Lhèe buleuen peunoh geupuasa lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nyoe meunan cit keuleubihan jih nyang sangat luar biasa. Man taseumbahyang jamaah, taseumbahyang sunat rawatib, taseumbahyang sunat duha, seumbahyang sunat tahajud, seumbahyang tarawih 20 rakaat. 20 rakaat sama dengan 40 goe sujud. Ya, ka 40 boh rumoh mantong. Ya, man tatanyong geutanyoe, peue jai that rumoh di uroe akhirat. Meuinoe donya peureulèe lé rumoh mah, tapeugah sagai. Adak jeuet meunyoe nyang hawa geutanyoe, i Banda beuna rumoh, i Sigli beuna rumoh, i Lhokseumawe beuna rumoh, i Medan beuna rumoh, i Jakarta beuna rumoh, i Papua beuna rumoh, i Singapura beuna rumoh, i Malaysia beuna rumoh. Nyang hana taéh tapeusewa. Jadi nyoe meunan cit. Man leubeh-leubeh lom singoh uroe akhirat peureulèe lé rumoh, bidadari pih jai that. Teuntèe nyan le that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. إذا كان أول ليلة من شهر رمضان نظر الله إلى خلقه. وإذا نظر إلى عبد لا يعذبه أبدا. ولله عز وجل في كل يوم 1000 عتيق من النار. Apabila ada permulaan malam daripada bulan Ramadan, menilik Allah Taala kepada makhluknya. Apabila menilik kepada seorang hambanya, niscaya tidak mensiksa dengan dia selama-lamanya. Phon malam baroe ilée, geukalon keu lé Allah Taala deungon kalon gaséh sayang. Bila Allah Taala ka geukalon keupada geutanyoe dalam buleuen Ramadhan, teuntée nyoe han geuseksa barangkajang. Artinya, geutanyoe ureuëng nyang ka geukalon deungon kalon rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe teumasok ureuëng nyang hana geuseksa seulama-lama lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan geupeugah lé Allah Taala, tieb-tieb uroe buleuen Ramadhan geupeumeurdehka ureuëng 1000 droe daripada apui neuraka. Nyoe 30 droe, sama deungon 30 uroe buleuen Ramadhan, 30.000 droe geupeumeurdehka daripada apui neuraka. Mudah-mudahan geutanyoe deungon tapuasa Ramadhan, beurôh daripada bagian ureuëng nyang meurdehka daripada apui neuraka. Hadirin nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya geupeugah lé Nabi lam hadis nyang laén, "Ma min abdin yasumu yauman min Ramadan illa zawaja zaujatan minal huril ain fi khimah min durratil mujawwafah." Tidak ada daripada seorang hamba Allah yang puasa sehari daripada bulan Ramadan, melainkan diberikan dia istri daripada bidadari dalam kemah daripada mutiara yang berongga. Siuroe tapuasa, saboh peurumoh geubi. 30 uroe tapuasa, 30 boh dara barô geubi. 10 thon tapuasa, 300 boh bidadari. Nyan geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Teuma tatanyong lom tanyoe, keupeue le that bidadari? Meuinoe pih peureulée le peurumoh, teuma hanjeuet sagai. Meuseu peugawée neugri ASN, bak meukawen dua, ilapor ka ipecat. Ya? Tanyoe nyang kon peugawée meuseu hana tameukawen, le pakon, karu ngon dara barô, dara barô bi pangkai keu geutanyoe meuseu. Nah, sit-sit. Meunyoe uroe akhirat, geubi keukuatan geutanyoe lé Allah Taala, sidroe geutanyoe saban lagée 1000 droe ureuëng teuga sinoe. Nah, jadi, ideh pun adak le bidadari geubi keupada geutanyoe lé Allah Taala hana susah. Pakon? Hana payah tamita nafakah. Inoe meusidroe teumantong dara barô ka mumang teupulom le. Yue bloe honda, yue bloe moto, yue peugöt rumoh. Ya, dan lain sebagainya. Ya, ka lheueh rumoh hana paih dapu, ka yue peugöt dapu. Pulom na yue Raffi Ahmad, dapu mantong 2 miliar. Geutanyoe meurumoh 100 juta hana. Teuntée kan ka beda. Ya, jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, biôh perbandingan antara syurga neraka. Inoe pakon hai tamita le dara barô, jeulamé lé phon. Simayam 3 juta, 10 mayam 30 juta. Man, jeuet tameukawen saboh, dua meukawen keudua boh ka karu. Nyoe uroe akhirat pakon hana karu? Peurtama, leubeh nafakah, hana payah mita, gratis mandum pajoh. Rumoh hana payah peugöt. Nyang keudua, nafakah hana payah mita. Jeulamé ka lheueh tamita inoe di donya deungon taibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Teumasok puasa nyoe adalah jeulamé daripada bidadari. Alian bidadari geupeugöt lé Allah Taala hana brok akai, hana cemburu. Ya, beda berarti bunoe ngon bidadari inoe di donya. Ya, ban na meuteu nyang keudua, ka karu nyang phon. Adak tapeupah that hai timpah lé. Ya, ban tawoe ka ipeugah peulaén, reuneuh nyang bak dara barô keudua. Ya, si hana tuwoe berarti. Ya, hana roh neuwoe-woe. Umat that macam-macam dum. Ya, jadi deh hana meungejek-ngejek bahasa. Ya, pakon? Seb nafakah, seb pakaian, seb moto, seb rumoh, seb segala macam, seb makanan. Inoe pakon karu? Ban tawoe saboh treuk, ka kureueng keu inoe. Ya, meunan cit nafakah dan lain sebagainya. Jadi, sebagaimana neupeugah lé Allah Taala, "Hurun maqsuratun fil khiyam," yaitu bidadari yang tersembunyi dalam beberapa kemah daripada permata geupeugöt lé Allah Subhanahu wa Taala. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alèh geupeugah lom ngon yakin geutanyoe lam tapuasa. "Man sama Ramadan wa aqamahu imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barangkasoe mantong nyang tatem puasa, alèh nyan tatem ibadat lam buleuen puasa, teumasok taseumayang tarawih, taseumayang witir, alèh nyan lé geutanyoe na tabeuet Quran, tatadarus, na taiktikaf dan lain sebagainya, tapeubuet ata nyan mandum tulus ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tapeucaya peue nyang ka geujanji lé Allah dan peue nyang ka geujanji lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, ngon nyan nilai phon ka amphon dosa. Tanyoe mandum peureulée ka amphon desya. Faedah daripada amphon desya, pertama, mudah bak taibadat. Ék tabeudôh suboh, ék tapuasa, ék tabeuet Quran, ék tameuseudeukah, ék tatulông ureuëng dan lain sebagainya. Nyang keudua, berarti lheueh phui nyan berarti geutanyoe makbul doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Tapi meunyoe geutanyoe beurlumur deungon dosa, bak taibadat pih geuhon. Ada doa pih hana geutueng walaupun lam puasa. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lis-saimi farhatani. Farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Bagi orang puasa itu dua kesukaan. Pertama, suka pada ketika berbuka puasa, kedua, suka ketika berdapat dengan Tuhannya. Jadi, na keudua boh keulebihan. Na dua boh keuseunangan ureuëng nyang puasa. Phon seunang watée tabuka puasa. Cuman buka puasa, geutanyoe taseutôt baréh Nabi lé. Kiban Nabi buka puasa? Nabi watée buka puasa asai ka itamong watée, geucok aju aneuëk kurma lhée aneuëk, geujieb ié lhée boh teugok, beudôh jak beurangkat. Buat seumayang jamaah. Itanyoe, ya, meuseu ta-eu barô keudè, han lôt keudè. Ha, jadi keunong ié boh timun saboh glah, keunong ié tubée saboh glah, keunong putra lom ié u saboh glah. Ngon ié nyan mantong lé ka ulak beun tu. Alian treuk keunong mi caluek, keunong peucai, keunong gadoh-gadoh, keunong nyoe, keunong jih. Ya, ka han ék tajak bak jamaah. Ulôn nyoe meuseu jiôh meuseujid. Aleuh tapajoh nyan berarti ka ibang, ka tajak u meuseujid. Padahai Teungku Imum hana panyang geubaca ayat. Hai Alhakumut Takatsur, pane panyang memang. Fatihah pih kadang Teungku Imum takat laju dari bismillah waladhdallin piôh sigoe. Nyang ban tajam ka. Tapi bak tanyoe karena ka peunoh makanan ngon pruet, lam pruet, treb that sang lheueh seumayang tarawih. Meunyoe droeneuh ka lheueh peureunah neujak umrah lam puasa, neuteuoh dek na treb seumayang tarawih di Arab. Bak tanyoe nyoe kan tapeugah aju cilek-cilek takheun. Meuseu taseumayang poh 9 ka lheueh seumayang tarawih. Mangka lagée beko jungkat-jungkat aju takira. Sa hana meutrok meulhée goe beda kheun. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Meunan cit bak bunoe wajjahtu Teungku Imum tau kheun sigoe. Geupeugah sigoe. Mah jak lé ureuëng sigoe. Meunan cit attahiyatun, inakah mi masjid teubi, lagée ureuëng jih jak kula iktikaf. Hamdeh inoe kana, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Hingga seterusnya. Habéh nyan tasaleuem laju. Jak nyang lheueh-lheueh hai keudeh. Ya, buleuen di buleuen Ramadan, buleuen di buleuen ibadat. Ikula ka pri. Ka ya. Ma lagée haba meunokon berhubung berarti wa kanal insanu ajula. Manusia nyoe teugopoh-gopoh, peureulée bagah aju. Uroe nyoe meukat singoh beukaya lagée ajiah seubalah. Aneh até nyan. Aci neumeureumpok tanyong nyang kiban uroe jih. Uroe nyoe barô geunikmati sehingga kana meuseu nyang lagée nyoe. Jadi hana, han keumah kon simsalabim abrakadabra, dak taibadat keu nyan cit. Tuhan nyang hana beureh, hana geupuwoe keu cit. Bah kalon meuti peunai na meukaleueng teuh bubuet hana utông keu. Nyang geubajeuet até lheueh puasa beudôk akai keunoe. Hana beutôi. Nyang ban masôk bak makanan meunoe. Ya, bah. Wajjahtu hana beureh, tahiyat hana beureh, baca doa hana beureh, subuhun qudusun hana beureh, seu'i meusalop. Ya, bah. Meunan cit karena le makanan meunoe, lé geutanyoe han teuga dan ibadat, han ék ju teungeut laju. Sehingga attahiyatun ka teungeut teuh. Nah, geusaleuem Teungku Imum, saleuem geutanyoe pane sah man tarawih. Nyang geubajeuet bék le that. Taikot Nabi, Nabi lhée aneuëk kurma buka puasa, lhée boh teugok ié, geujak aju badée bunoe keudeh. Ya, nyang lôn kalon lé lôn. Lôn na padum goe lôn buka puasa bak peundopo gubunur ini. Mulai pada gubunur awai, gubunur daini, sehingga barap mandum gubunur na. Lôn kalon treuk, duek Abu Kuta, Abu Tu, gubunur masôk nalông sigoe lôn duek sampéng nyan. Ban jeuet buka puasa almarhum Abu Tu, Geucok aju aneuk kurma bak di sineuk, geuab aju, geujieb aju ié, geuteubiet aju geujak bak musala. Ya, ureueng laén kan na kisah-kisah nyan, peue geuh tamah. Ya, jadi jamaah tinggai, ya, tarawih tinggai, dumpeue tinggai. Ya, jadi meunyoe lagèe nyoe, nyang geupeujeuet badan pun sehat geubri lé Allah Taala. Ka cocok geupeugah lé Nabi, "Sumu tasihhu." Puasa lé gata, insya Allah geubri sehat lé Tuhan. Pakon tanyoe tapuasa seu-ie sakét teuh? Nyang keu nyan. Ubena keudè tasaho mandum. Sehingga ban tadukui ka geureu'ob lé ka ulak bacut. Ya, watèe tasujud lagèe nyan cit. Hal nyan teungeut teuh. Jadi, nyang geupeujeuet, ya, jeuet keu masalah tadi. Geupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in babun wa babul ibadah shaumu." Tiap-tiap suatu itu pintu. Pintu ibadat itu puasa. Untuk ngon teuga ibadat, mesti puasa. Ya, artinya, geutanyoe makanan nyoe geuyue boh keu nira, bèk beurangkaho, bèk le, bèk takonsumsi deb nyang heuet droe, deb nyang hawa droe. Lagèe geupeugah, pruet geutanyoe geuyue bagi lhèe, keu makanan, keu ié, dan keu lafah. Nyan tanyoe keu makanan mantong ka peunoh. Watèe ka ié ka trok keunoe, keu lafah hana pat iduek lé. Ya, sehingga meuungkab-ungkab geutanyoe keuh. Ya, sehingga berarti geutanyoe pakon keunong berarti bunoe seusak lafah, nyang gara-gara berarti bunoe leupah daripada laju makanan. Teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, 5 menit treuk. Geupeugah lé Nabi dalam hadis, "Naumus shaim ibadah." Tidur orang yang puasa itu jadi ibadat. Bak saboh riwayat nyang laén geupeugah, "Naumus shaim ibadah, wa sumtuhu tasbih, wa du'ahu mustajab, wa amaluhu mudha'af." Tidur orang yang puasa itu jadi ibadat, diamnya itu jadi tasbih, doanya itu mustajab, dan amalnya berganda-ganda. Ban taéh pakon jeuet keu ibadat? Hana tangieng nyang hareuem. Ha, ka saboh lé. Hana tajak bak hareuem, hana tapeugah nyang hareuem. Nyoe peunyakét geutanyoe masyarakat kan jeuet keu masalah reuloh pahala puasa kan gara-gara mupat. Hai taiem. Padahai tanyoe taiem saban lagèe takheun subhanallah, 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 subhanallah. Lagèe tasbih cit. Nyang geupeujeuet bandum jeuet keu ibadat. Pakon ureueng awai sab itamong buleuen puasa, lab geutamong lam khaluet. Bah geutamong lam khaluet hana peugah haba lé. Hana ngieng nyang hana peureulèe lé, hana deungoe nyang hana peureulèe lé. Nyoe tanyoe meuseu ka, i malam-malam beungoh meuseu nyoe lé lewat lôn nyoe. Dari Gampông Gajah keunoe. Nyan seupanjang jalan aneuk miet saboh-saboh HP. Alèh nyoe inoe hat nyoe lheueh suboh nyoe aneuk miet ka ijak-jak dum HP saboh-saboh sapo cit po kureueng iwoe tu. Lalè ngon game, lalè ngon TikTok, ata Cina sangkilat nyan. Lalè berarti bunoe ngon WA, lalè ngon status. Ya, bah jadi abéh buleuen Ramadan hana tamat Quran. Nyang ata nyan ék taklik roh seupôt, tagot keunoe, tagot keudeh, balah keunoe, balah keudeh, set keunoe, set keudeh. Ya, tanyoe lalè, brat lalè berarti sangkot ngon nyan. Nyang geupeujeuet, takira berarti bunoe, meunyoe HP lewat nyoe jeuet keu peurumoh nyang peurtama, tanyoe peurumoh biet-biet, peurumoh keudua. Meunyoe tinggai nyoe takisa, beutôi? Ka trok ulôn putôh takisa lom. Meunyoe tinggai peurumoh, alah, dah peugah tinggai gata beuh. Singoh mantong tajak. Sabab nyoe santeng dia tinggai nyoe hana muphom status treuk. Ya, hana muphom beurita treuk, hana muphom nyoe, hana muphom jih. Alèh nyan ata paléh nyan pih ka takheun ata paléh. Ya, asai ka talop sigoe sim sambong laju. Peulom TikTok. Ha, meuseu phon ata gét-gét lé sa treuk, ka ata hana luweuen treuk. Ka ata hana bajèe berarti bunoe. Tanyoe-tanyoe tuha pih tahe teusi. Hai kadang dia daun treuk hana saban ngon ata droe teuh. Hai sikureueng-kureueng dak, meunyoe tanyoe ureueng agam, saban hana saban lagèe ata peurumoh droe teuh. Lalè teusi inan. Kecuali tanyoe hana nafsu lé. Nyang geupeujeuet brat that lalè bak ata nyan. Brat that bahaya ata nyan. Jeuet keu fitnah bak ata nyan cit. Ya, bang. Leubeh-leubeh lawét nyoe meuseumeunoe nyoe ineuk peukaru tanyoe, ineuk peulaku tanyoe, IFC aju video call. Ipinah aju hana sampoereuna, i-screenshot aju. Ya, meunyoe ineuk caruh geutanyoe. Leumah aju nyang ban geutanyoe. Ka ipeugah asusila geutanyoe. Nyang geupeujeuet that yo dalam. Maken canggih, maken meucaruh teuh. Ya, jadi mudah, irekam pih mudah. Teungoh tapeugah haba, teungoh lé-lé tapeugah haba, irekam laju. Inoe ka jeuet keubijakan ata nyan. Ya, ban dalam masalah nyan. Nyang keubeujeuet, beuhati-hati geutanyoe dalam tamudeb nyoe. Bék le tameulalée that bak meunoe ngon ata nyan. Ya, tapakée ubé peureulée mantong. Quran, sikureueng-kureueng that, adak han tamat dua goe, sigoe beutamat Quran. Untuk ngon mudah tamat Quran lam buleuen puasa, asai lheueh seumayang, beuet aju Quran walaupun 5 ôn atau 3 ôn. Meunyoe ka takeubah-keubah, meunyoe ka tapeupah-peupah, sampai maté teuh han tamat Quran. Geutanyong lé Tuhan nyoe. Peue jeuet Quran han tamat, pakon laén ék tabeuet uroe-uroe malam. Uroe-uroe seupôt tapreh bak bunoe. Lagée ureuëng preh meu'en bola. Jadi, teungku-teungku hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, geupeugah bak bunoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam hadis saboh treuk terakhir nyoe kaseb, "Inna ummati lam yuzawidu ma qamu syahr Ramadan." Faqala rajulun, "Ya Nabi Allah, ma jazihim?" Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Man intaha fihi muhriman amala sayyi'atan." Beberapa orang daripada umatku tiada diberi pahala ibadat yang didirikan akan dia oleh mereka itu dalam bulan Ramadan. Na ureuëng, walaupun na puasa, na seumayang tarawih, na seumayang nyoe, na seumayang jih, na tadarus, tapi pahala hana geubri lé Tuhan. Geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, seumbah seorang laki-laki, "Ya Nabi Allah, apa kehinaan mereka itu dalam bulan Ramadan? Peue salah ureuëng nyan sehingga hana geubri pahala?" Sabda Nabi, "Barang siapa membukakan dalam Ramadan akan yang diharamkan oleh Allah, berbuat amal kebajikan, minum arak, berbuat zina, niscaya tiada menerima Allah Taala daripadanya akan Ramadan, dan melaknat Allah Taala dan malaikatnya dalam tujuh petala langit akan dia, hingga kepada seumpama Ramadan yang tahun akan datang." Jadi, tanyoe lam buleuen Ramadan, tapeubuet nyang geupeuhareuem lé Allah Taala. Lam buleuen Ramadan tapeubuet keujahatan. Lam buleuen Ramadan tapiep sabu-sabu. Lam buleuen Ramadan tapeubuet zina. Nyan dak beuna tapeubuet barang peue, hana geutueng lé Allah Taala ibadat geutanyoe, geulaknat lé Allah, geulaknat lé malaikat man tujoh lapéh langét, sehingga Ramadan yang akan datang. Maka jikalau ia mati dalam antaranya dan antara Ramadan yang akan datang, tiada baginya pada Allah kebaikan. Tateukeudi maté lam thon nyan, gohlom trok Ramadan ukeue, nyan hana pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang beujeuet, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, oleh karena nyang keuh, nyang hak droe lam buleuen Ramadan nyoe bék le that meeting tadi. Ban meeting phon peugah keu göt dudoe. Peugah keu hana göt. Hana beutôi pulan nyoe, hana beutôi pulan jih. Ya, ban bék le that tameuduek-duek bak keudè kupi tadi lam buleuen Ramadan. Tapabéh watée ya. Meunyoe geutanyoe hana buet kadang ka lheueh keumeukoh, meunyoe han ék tabeuet, han ék taibadat, taéh keudroe deungon na pahala. Daripada taduek tapeugah keu gob. Ha, jadi hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe keuh nyang peureulée tapahami lé geutanyoe bersama. Pakon ureuëng-ureuëng awai, Teungku Awe Geutah, Teungku Chik Pasi, Teungku Tanoh Abée, dan ulama-ulama nyang laén nyang awai-awai mandum geubri beureukat walaupun ka meuninggai 500 thon nyang ka lalu, nyang keuh kareuna geuhormati buleuen Ramadan. Geuhormati ibadat. Hana that lagak syareh keu gob. Hana that geujak peugah aéb gob. Hana that berarti bunoe geukheun keu gob. Leubeh-leubeh hana iri. Jadi dalam buleuen Ramadan nyoe geupeurbaiki jiwa, geupeurbaiki até geuh. Sehingga berarti bunoe geutueng Ramadan lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, hadirin yang dirahmati oleh Allah Taala, peunutôh jih dan garéh jih, bila geutanyoe lheueh Ramadan meutamah brok akai daripada nyang ka awai, peutanda peue ibadat nyang geutanyoe peubuet nyoe hana geutueng sama sekali lé Allah Taala. Bila geutanyoe na perubahan lheueh Ramadan, peutanda geutanyoe geutueng ibadat geutanyoe dalam buleuen Ramadan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.